Oh, Karbi Anglong arat atum do-an jo lake, nang lang, oh, West Karbi Anglong, Meghalaya border ala ke Umbini la. Umbini pusi pu sitame ladak kene along, net along ke Thayap Apsir pusi pu. Apsir mane Apsir pusi pu sita jo, jo lang jo. Lang me-o step isi, step hini, step kethom, step kethom an do la. Labang Karbi Langpi lo hedi, labang he Karbi Langpi lo. Lang me-o la channel atum ta langtha. Bang iktha lasi, adim abang ke West Karbi Anglong Meghalaya border jo, hala ke first step lo lake dei. Second step la, third step lalo. Lasi so vangtha nanglitum ta dei, vangtha jo. Lang me-o jo. Lapu abang ke netum atovar nalo, netum arong nalo, lapu inglong abang ke. Hapu abang ke, hapu ke ne nalo. Lasi ladak abang Meghalaya border pulo dak abang ke. Dei, lasi nangtum vang iktha. Jo, lang ke. Jo nai hanglo netum aphan lasi dampo nite. Dampo. Jo, phere meme jo. Ui, to ipik jo. Netum kevang dak si jo. Jo, phere meme jo ho. Jo ho. Phere meme. Photo chup lok lo bo. Jo. Lang me-o jo.